somya kawéntenan Sang Hyang Buta Kala, Buta Kala. Dumadak dumadi ring sajeroning pamargi pangresikan puniki sida labda karya landuh. Kawéntenan suci ring nirmala parahyangan linggih sané wénten iriki ring wewidangan dué. Punika gumanti arsa kayun dumadak dumadik sarwaning palinggih sané sampun kaplaspas, sané sampun katulung uripin raris irika nénten malih mawasta kayu, nika sampun magenah mawasta palinggih, pinaka linggih tegak Ida Hyang Betara sesuunan sinareng. Nika utamaning suksmané mangdané prasida sinareng sami matorét. Mangdané wénten simbol pinaka panyucian bur bawaning buah. Jagaté sinareng sami mangdané ledang ritatkala Ida Betara sesuunan Hyang Ibu kawitan taler pacang tedun nyingakin warih patisentanan irikané iriki. Mangdané nénten malih Ida kelat-kelat ring angkul-angkulé, yén sida ngranjing apan genah Ida sampun mabersihang dumadak dumadik ngiring. Malarapan bakti asepit sani cakupan tangan pamekasné malih besbes sami sampun mamargi antar mawiguna ring sajeroning jagat. Ngiring tegang sané mangkin kayun, risampuné luur Ida Betara remen tegang mangkin kayun ring semetonan ring keluarga. Mangdané nénten sira uning. Ri sasukat ngawit pangresikan puniki sida pakedék pakenyung. Salanggang salunglung sabayantaka sagalak sagilik saguluk. Irika pamekasné lungsur tunasang dumadak dumadik yén nikayang buang sira ten buang, yén aturang lacur sira ten lacur, samian sareng mangkin iring titiang lacur ten madué napi. Tunas sampunang lacur ini terakhir tunas, kénjangan tunas, iring uripé dumun tunas, ayah aturan pamekasné dumun. Niki pamekasné né lungsur tunasang titiang. Dumadak dumadik. Tunas titiang majeng ring Paman Sarno wénten. Ledang Ida mapari. Niki nampun jebos. Mangda kamargiang jebos Tirta Pralina, nggih. Sampun sané mangkin pacang mamargi karyan. Tirta Pralina nggih ring Saka nggih, Saka Bali sané. Dumadak ledang raris. Ring sajeroning tirta puja wali pamuput. Mangda nénten kantun maurip. Mbak tutut titiang. Mangdané prasida nicayang tirta wasanjiwani kadi siratin sapunika. Mangdané prasida raris muput riosan ring Ida Sang Prabu Anak Lingsir. Sekalané sampun taler niskalané. Napi malih iriki wewidangan ipun ngruéna. Dumadak dumadik ajeng linggih ring sajeroning Ida Betara sinareng sami. Pamekasné ring Ratu sareng sami. Ring sajeroning pamargi tuna laksana tuna atur ring sajeroning parilaksana panyanggra. Titiang taler madué semeton Pakman. Pastika wénten kirang tan luput dening alpakus ring sajeroning pamargi. Titiang wantah nyarengin ipun aturang ayah. Inggih. Pinunas titiang majeng ring keluarga Bendesa Manik Mas sareng sami. Mangda mapidabdab jebos nyujur genah. Wénten ring Brajan, wénten ring Natar, duaning pamuspan malih jebos. Pacang kakawitin. Siagoyang raris raga sareng sami sané dados. Topéng Sidakarya masolah. Pacang aturang jumah pamupati. Ngiring siagayang asep sekar sareng sami mangdané prasida kantun. Ngiring, ngiring tunas icayang ningak kayun sami mangkin. Sampun katur, sampun. Mapidaweg, mapidaweg, Ratu. Sidakarya, sidaning don. Sesuunan titiang Ratu Ida Hyang Betara. Sané mangkin napan sampun prasida titiang sané mangkin pacang ngetunang linggih palungguh Ratu Hyang Betara mangdané. Alon-alon kémanten. Ledang upasaksi kawéntenan pamargi titiang niki. Icén dados genah mamarga. Mangda medal, medal palungguh. Ring dalem Sidakaryané. Malih jebos pacang nyujur genah ring Brajan, taler ring Natar.